pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Brutus e Burtel Lurench Zacharias Bernardi. Eh, nu dè temma d'ünguotta, disch Brutus. Que es l'ultim chi'm gniss adimmaint. Da che voust avair temma? Ma insomma, eu nu d'he uschè gugent sch'ad es s-chür ed eu sun be sulet, uschè che scruoscha aint in chesa. Ha! Tü es ün tschem ed est temma cha que scruoscha in chesa. Ma eu nu m'impos sch'eu d'he temma. Va bain, eu vegn uossa ün mumaint a spass. Forsa chat üna mür u ün utschè. E forsa inscuntri ad ün leder. Che messa Rocky? Brutti fix toffitis merdum da freias. Che vegna di ment am disturber intant che archiv mies tunnels? Crajast tü vairamaing ch'el temp e vöglia da gnir our da la terra per vzair a te? Na, schi, eu nu se. Chi est tü insomma? Eu sun Brutus Babulin. Sest tü vairamaing cun chi cha tü est da che fer co, Brutus Babulin? Na, ma que'm giarosch güst. Cun Burtel Lurench Zacharias Bernardi. Capito? E chi co es mia töch Chiaro? El stögl gnir our da viver cun rischmellas, salata, ramulats ed umens chi svutran intuorn co dapertuot. E uossa eir ün giat. Que es definitivmaing da mema, capito? Uei, eu nu sun in cas suord. E uossa vo per tia fat, ma subito! Burtel Lorenz Zacharias Bernardi fo ün segn fich energic cul cho. Na, eia. Na, brut il fix da fittis merdum da freias. Che at vegn adimmaint am cuntradir? Ad es fich simpel, ragazzo mio. U ben cha tü filas e che da li, u ch'eau fatsch üna visita da verm. Che es quicò? Üna visita da verm? Que es üna visita fich disagreabla, craja'm. A t'es i musser cu cha vo üna visita da verm? Na, eu craj ch'eu stögl ir a chesa. Ad ho pevel e sgür cha tuots am tscherchan. Bravo, tü paressast d'avair inclet e guarda da nun ir pü per traviers in mia revier. La visita da verm at spetta fin ch'al cunfin e quel es precis là inua cha'd es a fin ira da salata. Capito? Ca ca capito. Intant sta Burtel Lurench Zacharias Bernardi engiadüna là in positura e controlla severmaing cha Brutus al fatscha per cumand. Ma che es capitò cun te? Tü guardas or scu scha tü vessast vis ün spiert. Pa! Che es alura capitò? Che voust cha saja capitò? Ünguotta. Ma bain, tant meglder. Lupo, sest tü che chi'd es üna visita da verm? Üna visita da verm? Na, que nu seja. Ma que tuma vaira privlus. Che pir eir a me. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.